Da'nyeic Hungh Douh 546 pin, ninh nyei zaang nyei naaiv, nzaangc jieqv. Yu^ndaa nyei hungh, Yo^aatc. Beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 24 zaang da'yietv taux 27. 12 zaang da'yietv yiemc. Ye^hu zoux hungh da'cietv hnyangx wuov hnyangx, Yo^aatc faaux weic zoux, faaux weic yiem I^saa^laa^en gunv 40 hnyangx. Ninh nyei maa heuc Se^mbi^yaa, Se^mbi^e, Qe^mbaa Mienh. Da'nyeic yiemc. Yiem Ye^ho^yaa^ndaa sai mienh njaaux nyei ziangh hoc, ziux Ziouv mangc buatc Yo^aatc zoux duqv horpc. Da'faam yiemc. Mv baac ninh maiv caeqv guangc yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx baeqc fingx corc mingh wuov fongc horc ziec yaac wuov hung. Da'feix yiemc. Yo^aapc gorngv mbuox sai mienh, Meih mbuo oix zuqc siou daaih faam dorh daaih zaangc Ziouv nyei biauv fongc horc nyei cing-nzengc ga'naaiv, se ziux mienh houx daan gorqv-mienh oix zuqc cuotv nyei nyaanh fai jaauv sung laengz ngaengc waac nyei nyaanh fai cuotv fim fongc horc bieqc zaangc Ziouv nyei biauv nyei nyaanh. Dauh dauh sai mienh oix zuqc zipv mienh bun daaih nyei nyaanh daaih zorc zaangc Ziouv nyei biauv. Ziux buatc qiemx zuqc zorc nyei dorngx. Da'luoqc yiemc. Mv baac taux Yo^aatc zoux hungh 23 hnyangx wuov hnyangx, sai mienh maiv gaengh zorc zaangc Ziouv nyei biauv. Da'cietv yiemc. Weic naaiv Yo^aapc heuc Ye^ho^yaa^ndaa sai mienh caux zuangx sai mienh daaih naaic ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc maiv zorc zaangc Ziouv nyei biauv? Yangh naaiv jiex ninh, meih mbuo ganh maiv dungx aengx siou mienh bun nyei nyaanh. Zipv daaih nyei nyaanh oix zuqc jiu bun weic zorc zaangc Ziouv nyei biauv. Da'betv yiemc. Zuangx sai mienh lomh nzoih dingc yiem naaiv mingh ninh mbuo maiv siou baeqc fingx nyei nyaanh. Ninh mbuo ganh yaac maiv zorc zaangc Ziouv nyei biauv. Da'juov yiemc. Ye^ho^yaa^ndaa sai mienh zorqv norm faang daaih yaac zoux norm kuotv wuov faang-nqaaix an jienv ziec-dorngh mbiaauc bung ga'hlen bieqc zaangc Ziouv nyei biauv nyei gaengh ndaangc. Zuov gaengh nyei sai mienh ziouc zorqv mienh dorh daaih bun zaangc Ziouv nyei biauv nyei nyaanh dapv jienv faang gu'nyuoz. Ninh mbuo haaix zanc buatc faang gu'nyuoz nyei nyaanh camv, hungh diex nyei sou-biuv caux domh sai mienh daaih saauv nyaanh dapv jienv mbuoqc. Zorqv nyaanh daaih nziang liuz, ninh mbuo jiu bun zorc zaangc Ziouv nyei biauv nyei gunv gong mienh. Gunv gong mienh aengx cuotv bun zorc zaangc Ziouv nyei biauv nyei ndiangx-zaangc caux ceix biauv nyei zaangc. Caux ceix la'bieiv nyei zaangc caux zuqc la'bieiv nyei zaangc. Ninh mbuo yaac maaiz ndiangx caux zuqc ziangx nyei la'bieiv zorc zaangc Ziouv nyei biauv, yaac maaiz nyungc-nyungc qiemx longc zorc wuov norm biauv nyei ga'naaiv. Dorh bieqc zaangc Ziouv nyei biauv wuov deix nyaanh ninh mbuo maiv longc zoux nyaanh zaanv fai njapv dangh cov nyei njuov fai nzormc fai nzatc fai yiem zaangc Ziouv nyei biauv longc jiem longc nyaanh nyei haaix nyungc jaa-sic. Naaiv deix nyaanh cuotv bun gong-mienh weic zorc zaangc Ziouv nyei biauv. Ninh mbuo zorqv nyaanh jiu bun gunv gong mienh weic koi gong zinh, yaac maiv zuqc mangc ninh mbuo nyei zaeqc daan, weic zuqc ninh mbuo hnyouv zingx nyei. Ziec weic zoux dorngc nyei fai fiqv zuiz nyei nyaanh maiv dorh bieqc, dorh mingh hietv zaangc Ziouv nyei biauv. Naaiv deix nyaanh benx sai mienh nyei. Wuov zanc Saa^maa^lie nyei hungh, Haa^saa^en, mingh mborqv Gatc Zingh yaac caangv duqv mi'aqv. Nqa'haav ninh hungx jienv mingh Ye^lu^saa^lem. Mv baac Yu^ndaa nyei hungh, Yo^aatc, zorqv ninh nyei ong-taaix Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^saa^fatv, Yo^laam caux Aa^hatc Yaa fongc horc nyei cing-nzengc ga'naaiv, caux ninh ganh fongc horc nyei cing-nzengc ga'naaiv, liemh yiem zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh dinc siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx nyei jiem fungx mingh bun Silie nyei hungh, Aa^saa^en. Aa^saa^en ziouc dorh jienv baeng tuix cuotv Ye^lu^saa^lem mi'aqv. 19 yiemc. Yo^aatc zoux zengc njiec nyei sic caux ninh zoux nyei yietc zungv fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei Hungh Douh Daan. 20 yiemc. Yo^aatc nyei jien daav za'eix hoic ninh ziouc yiem Mbetc^min^lo se yiem mingh Sin^laa nyei jauv daix ninh mi'aqv. 21. Daix ninh wuov deix jien maaih Si^me^atc nyei dorn, Yo^saa^kaa, caux So^mi nyei dorn, Ye^ho^saa^mbatc. Yo^aatc ziouc daic mi'aqv, yaac caux ninh nyei ong-taaix mbuo zangx jienv Ndaawitv nyei Zingh. Ninh nyei dorn, Aa^maa^si^yaa, nzipc jienv ninh zoux hungh. Hungh douh naaiv kungx gorngv hungh nyei jauv, hungh nyei jauv caux mborqv jaax nyei jauv. Liuz tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.